gaung, bibitannya gaung. Tapi kita keluar metu, kemudian apa sih jauh. Buruan kali ini tiga ekor serigala. Iya. Ya mau ya. Ya. Sinik semapik. Coba. Ya. Ini para pelakunya ini. Para pelakunya. Aja nyong duduk pelaku. Lapor. Binor. Ditemukan di semak-semak. Jadi mikir mau maring bayu mana ini? Kuwi nang kono, bibitannya itu. Gaung, bibitannya gaung. Tapi kita keluar metu, kemudian apa sih jauh.